Алтай аймаандағы Лукьяновка аалдағы культура туразы 1973 чылда тимге сығарылған. Анаң пеер мында улуғ нимес ле тыхтағ тоғыстары апарыл турғаннар. 2014 чылда Новороссийскайдағы аал чӧбі «Иң артых муниципальный пӱдіс» марығда аралазып, пастағы орынға сыххан. Ол ахчаа клубтың істінде тӧр иділген, тураның тасты профлистнең чабылған. Пу ох чылда Новороссийскай паза Берёзовка аалларда котельнайлар иділ парғаннар. 2018 чыл оларға ідӧк уғаа тӱзімніг полды. Оларға клубта тиксі тыхтағ тоғыстарын идерге культураны тилідер программа хоостыра федеральный паза республика бюджеттерінең 1 миллион 400 муң салковай пирілген. Ол ахчаа тураның потологының пасти поллары наҷылалғаннар. Кӧрігҷілер залында улуғ тоғыс иділ парған. Иргі потолоктың іріктіп парған, эл сыххан ағастарын алыстырып, пиктирге киліскен. Ахча ӱзӱрлеп халар ӱчӱн стенелерні мында пос кӱзінең тиңнебіскеннер. Чылығ пирер оңдайлар наҷылалғаннар. Иргі тура таныҷаа чох алыс парған. ДК-да капитальный ремонт полған. Ам мында чарых, істіг. Палалар хынчалар пеер килерге. Залда наа стуллар, наа поллар, наа освещение. Программа ахчазына ідӧк кӧрігҷілер залына 75 театр одырчығы алылған. Ідӧк музыка тиріглеріне чидініп алғаннар. Орындағы «Балагур» теелбекчілер ӧмезіне 100 муң салковайға кип-азах тігілген. Анзы чон алнына сыхчатхан чайаачы улустың кӧрімін уламох иптебізер. Мындағы ікі культура тоғынҷызы олған садының пасти улуғларнаң аймах тоғыс апарча. Ана костюмнар заказ иткеннер. Мында пар ансамбль «Балагуры». Олар сарнапчалар, танец турғысчалар. Уғаа ӧрінчебіс наа клубха. 2018 чылда Лукьяновкада паза пір чапсых кирек иділген. Илбек Ада чаа матырларының хумартхы тазы наҷылал парған. Анзына ахчанаң чахсы хабазығ иткен Хакасияның спорт министерствозы. Орындағы устағ-пастағның алнында пӱӱл ідӧк пу аалда суғ пирер оңдайлар киріп аларға пӧгін турча.